Vum Unnerdorf de Bauer Christ, Freund, den hot's Schicksal bees verwischt. Der hot, egal was er tut mache, bei seiner Alte nix zu lache. Bloß schaffe muss er frieh un spät. Un wann er mol was trinke geht, do nusst's en, wann's en bloß verwischt. Oh, der kann em leed due, unsern Christ. Bloß Krach daheem un Lärm un Streit. Do plötzlich is es dann so weit, wie unsern guter Herrgott lenkt, die Alt, die stirbt, kens hätt's gedenkt. Sie werd begrabe dann im Ort, der Parrer spricht es letzte Wort. Der Christ laaft heimwärts in sei Haus, dann dort is jetzt der Leicheschmaus. Er denkt vor sich so hie, der Schode: Jetzt werd se in der Hell schun brode un in der Höll, do kehrt se a. Nee, des war wirklich doch e besi Fraa. Dann will der Christ, er fühlt sich frei, daheem jetzt in die Hausdeer nei. In dem Moment, wie des so geht, do setzt der Wind ei un er weht vum Fenschtersims en Blummetopp. Ah, der fliegt dem Christ grad uf de Kopp. Jetzt steht er do un schüttelt sich. Dann guckt er hoch, ganz ärgerlich. Oh, leck mich am Arsch, sagt er benumme. Jetzt is die doch noch in de Himmel kumme.